sanga yo autafa ya tango ya salo mai we aulele la balene ya fia. God is great every day. God is great every day. Amen. Yes.
Lalo bicara, lalo, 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 lalo. Bunga. Woo. Tersiba. Party. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. You are God. Amen. You are Lord. Siba ile na yaka. You are Lord, you are. Amen. Hallelujah. Lord, you alone are worthy to be praised. You are You are Lord, you are. Lord, you alone are Sing again. worthy to be You are Lord. Sing again. You are Lord, you are. Lord, you alone are worthy. Savali le dei viavi, cioè faccia Alofa e lessi lima, o lessi uso, o lessi tama, o lessi tima, na wa na ime le dei viavi. Share a smile, amen. You are a great You God. are God. You are a just people. You are a just God. You are a great God. You are God. You are just people. You are a just God. You are a Big, great big, big. Come on. God.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Si ayo lima le neya fiafi. Matalo talo atu yatama. Talo talo yai. Talo talo le nganga paia. Talo talo ai lo watua. Talo talo yatama le neya. We all let you a matautia. Elapola. Etele. Ematautia toy ame yai lo tau lama pati pati. Hallelujah. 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 Hamele mo ini atu ayo for fongale ne ya ya. Si atu ayo lima. Follow along le ya ya feeling. Manuel let's go. Hallelujah. Hona pa. Tatala lo loto. Sawo ye fa ya ya te o. Ilau tau langa vi inga. Ilene ya ya. Thank you, Holy Spirit. Come on, team. Amen. All the saints and angels bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, "You worthy of it all. Hallelujah. You worthy of it all. Maya te oele whainga taulanga e lia. Amen. Lunga le mango karamelu. Amen. O lea tuana i a saudia. Le aki e whapua i taulanga. Amen. Ola po. Angelu. Amen. Ela le tua. Whamanianga mo ole ni a fiafi. Malau whainga taulanga i a te ia. Praise the Lord.
Besema mefa ili. It's a town. It's a town. It's a town, it's a town, Tasia. It's a town. It's a town. it's a town, Tapena lo Vaitele ya pia. it's a town, Pese ile bilio letu anene.
te vivi. O te vivi a te oe. Lo watua i le nei a fia. You are awesome God, God of gods and Lord of lords. Praise to you. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Glorify your name. Hallelujah, praise God.
Ona o lautou singa ma lau leo ngai mea uma le alofo i o lau tala le leilunga ia Samoa i Sostafa. Ale matonu o lo mātou atunu whaftai mātou te talo mo le atunu talo mo le malo ia au whamarianga. Mātou wa aia leli i e lu ngala no e lulu ina wa e a oa o ina i mātou. Wa e a oa o ina lau whanau. Hallelujah. Wa e whaton ton fo lau fo i le mātou sabari. Mātou te talo tama. Tu ina atu le malo i lumo lau fio iei lo wanga le. Whatau nuku lamar mena e whetala iei. Wa iei o mātou mata le o mātou tilo i suru al tino. Si i le taua ele ainga. Si i le taua ele malo e femisa ai o onge o lolonga o mafui e o afa. Hallelujah. O ia mea uma lele i e o uma ona e fola. Whaftai wa ai o mātou mata. E o fo itono si o mātou watu nuu, mātou whaftai ta maa, mātou tu tui la le whātou tua le suafa. O Yesu Keriso, ia matua fetuina le nganga fasala me satani ele aiso wabanoa. Nganga fasala me o le pouliuli me le vani monimo ia matua saia ma fetu. Hallelujah, mana le suafa o Yesu Keriso sau. Lo watu nu ile mana o lo toto ia u famanu ia i lo nu Israelu le aipa ia. Mana tua tama whanau o si o mato watu nuu o papa awai lele ia ngale iatu i tama whanau. Hallelujah, Samoa o lato o tatano ai tutonu o le atu nuu. Ma si iti atu lele ia iate oe le file mu. O oe o le file mu ele ai se file mu ele o se perestene ele o se taitai o se malo keriso wa umana e fatatia le file mu. Hallelujah. Le lenga, le whaolatanga, wa e momoli mai e ala i lo soifua atoa. Hallelujah. Ia lau whamunianga, ia lau wanga le lei lunga o sio mātou watuno. Ia le whamunianga lau o fio. Mātou talo ne ia fiafi fatasi mai le nganga o lau o fio. Hallelujah. Mantuana yo mātou ainga o mātou wala ainga o le ekalesia. Atu nu mamau masamo nei ia anga le atu lau o fio ai foi ainga o yel malanga maliu maleoti fa amafa na fana fa maise oe lo matou toma ia anga le fo ile hallelujah fa nga malanga sio matou toma hallelujah mal fa evangelia ia Elijah tama fa manuia mo ila ua o ia New Zealand ta pena mo sapati le aso atayao. Hallelujah tu mawatu au famunu le winga au famafa na fananga al malanga le maliu maleoti. Famunu ia tama Bishop Elia. Ia le mātou te talo fe o iai le ie nei vaenga le tino oi keriso o mātou ngalu e ai o le Alofa Tunoa le nei o le atua mo oi. Hallelujah. Ia fo iatu le vi inga iate oi ma fa manu o mātou lotu. Fa mangalo so mātou sema so mātou ole wono Yesu. Amen. Fatalo fasile mo tafa praise God you Tunoa. Ia hallelujah na ia lala mailea mi ia le tua praise God fa mo ia le tua ia te olnei fiafi anga leile tua me umalama ia fa mo ia fo i so staff lalolangi hallelujah o fe lava me e tapua i mai ai fa mo ia tu le tua ia te oi hallelujah tato sauninga fiafi ia vi leli ia ile anga le o le tua la semana onga ia te oi mai mo mai anga le tua fa feinoa i lo mana onga upenga te fa ilang ina fa ile fo i fa tala fo le kalisia iona baenga ss ia il manuia ia le pa ia le tua ia te oi fa feinoa ia le tua so mana onga ile nei ia fiafi hallelujah oi fo estasi e fo ia te ia nei tapu inga male nei fo i falsa fa manu ia tu le tua. God is good. All the time. All the time. God is good. I'm spotting on the team. Yeah, ia le lila sauni fa longa lo pole atua. Hallelujah tato faila unga le sima. Hallelujah. Ya fui mono. Let's start amale. Ia le lo. Tato sula i batas.
Toe pese mai ai. O mai lava vai tau fitau ma tova ai mata o sisila fo ila tou fa mawina fo ia wa fionga ma usamali ma tu tapene tala ile fia fa tai la u fio a fiatu ia te oe e uilo ma tu tu al ma ele ngao le poto ma le lo tangata ai ma tu tal tonu e au ma lava pe au noa ma fa au unga le ngang pa ia lo ngang pa ia ma tu bala au ia fa au mai me uma le afa ia ile fiafi o le tautala, i o le sabali, o le tūfo, i lo mātou watua. Ia iai lau whaunga mātou talfo, i le whaafonga au tangata malau nuu, o le mamau e o ai o mātou leo, ia, la unga sili o lo mātou watua, i o lātou loto, i o mo lātou finangalo. Ia ia ina fo i o mātou manatu, vaonga tāma o mātou loto, le ngā wa i lo mātou watua, i lo finangalo alofa, i nia fiafi. Mātou talo lea, lo fangia lo mātou watua, ia, tu maulau whaunga i nia fiafi. Ya mtanga ola upu se yo ole whaiwina ala langa le whanau o le atua. Amen. Ya, bata alofa la ia le lima na yo au tafa, pena fo le team. Ia whaaftaitele, ia na e savalivali lo le ilalo team, aftaitele ya. Mana ia tau ofuae, mana ia tau dress, mana ia tau skirts. Ya silian mana ia tau siu fonga o lo ofo mo le atua. Vi ia le li. Ia tau tu ilunga wa au ma ave saulanga patipate vi ia le li. Mana ia fo ia faitanga o le awali ia tau atu ilalo. Ia o le team ia vi ia le li. Ia swafa loto mawalunga malautele o le tātou wali whaola o Yesu Keriso.
ia e o folo fa tuai fa talo fa tu ile fiafi amene ia vi ia le li atalo fa tama al fale mai sa patipati mo fiu wa amatana papa e uma ia laulu o tama po la wa o tama amen ia no winga wa saufo ia matua ia ma wa tatova ia fo ia le Alofa ngia le tu o na soifua ia patipati mo tina al fale ia atonu ele yo or taimi pa ele ia wa tina ia tatou talo pe a po man mafutanga talo ia vi ia le li ia me so patipati mo sunga ia mayava mal faltua ia po suita ta yo le kalesia malole fanono manu malo fo il fatoto el ngal benga le li ia me patipati mo au motofi le kalesia tamama tina matua ia vi ia le li patipati mo mo la to lunga lo penga tsailangi ia vi ia le tua amen Vaitele lo patipati mo au asiasi ni fiafi ia po le pa ia male mamalu ia wa fea i tatou ni fiafi ia le li ia ia i tautonunga ia langa le wono fu atu tama ai le fatalo fatu inisi fatu apale mai ia i tautonunga pale mai o lo pa ia malo mamalu ni fiafi os famanu yang sili say amen os famanu yang sili ni ka le sia man ni au lotu amen ia tautonu fo o tatou maftanga ia os famanu yang lea ia ilau sa ilinga ia ngata fo ilea ia o lo fio mai malo tala au mai le ni fiafi ia mavi ia pele tua amen fai sau tala ngai eu ga ngai o ga fai sau tala manaya haleluya eu fai ai sikal ma ngai ia ile tua kau se kau kere yo mai kau ke mo moel falo yova kau tele fai mai tala fai salamo tavita wo fia ina wala tau fai mai ma tau teo ile faleo Yehova amene vai tangata le o tafa vai via wa saud falo Yehova ni sabati o ni sa haleluya ya amen o lo tau mata wa tunga tatu awasiasi ata Alofa ia pale me tina ya sea haleluya teni ole ainga tai teni fo ole ainga tawa ana ia vi ia le li malo le pale malo fo il folau vi ia le tua va tai le tua lo mo lunga pele o ino le masino upole atunu le fo ima tau sulo tino tato mafuta male ia male alo le ngoa matua ia ale sunga ya se upule le alo le mali toa ia avisa patipate vi ia le li ia ngata fo le no falo ia fa mo lunga ina le vi ingo le tua tato feilo ia ile ne fiafi ia ngata fo ile tua fine ile tu watu vi ia le li ia malo lava ia kama ka fao ia NUS solo ia nei time nei ia vi ia le tua ia mas fo io si mafi nei tu watu ia vi ia le li avisa patipati mo le tua ile fiafi amen masani fai la unga kalesia ne tatou e mai lo halu lo male ako amen ia o masani fo ina va ai wa ia ese afai ngo fai la unga amen ia ile alu le upu ale atua ma tulanga peona iai au oli al loto no fo pe mo va ai por kalame fa solo lunga le pe fa ilang ile manino le leio le faingo fa matalanga mala unga ia au mai amen ai le mai ale au ngol fe au lai ma kwa manga ia mol molinga avisa pasipati mo le utala i lunga le pe fa ilang Global Kingdom TV Ol TV na lo pole ala ata na lo fa ngai na tatou lunga le pe fa ilang amen ia ai SA fo ile tele wala ata olo ova aya ipea le fasusuino le ele amene male launga ina al tufa ino le areto male waina I so time. Well, can you say amen? Amen. Ya o tatou fo ila ye le tatou nunga ye le ufa Britannia fo ngalo le availability ele ya ise time o isi tangata ya pela le te me sapati male fionga ya polata I va ole o pale mai sa si ia tu ilumo le ali au te lor tangata picho oli alan tapua ila fiafi ne ol faltua ya efna ya Susan me foi le south ile Facebook temi ne mala fa malo ya efna WhatsApp chat ya WhatsApp li efna wa fiafi au te foi mal tamal ainga sa fe ngai mangalwe ngai ne ya ilnava yaso sa vala tatu mo le fionga ya plata ibao ono le sa malanga atu asa si ia tu ilumo le ali o faiva ya mavala awina le fa ngofie amen ole fionga plata ibao ya le fo wa ile situlanga lungatu o mtanga lwenga wa onga yo kamala ya le o mai tu ai ma tu fa ya onga yo e te siva ila le so na eno fo plata ibao malana api fo ile malana faila pe te toe fa ya onga pele ai
ole tongi la tama ia etika I mātou. Amen. Ia etika I mātou pe ole me foi le ta ole appraisal. Ia praise I mātou. Ia pe toi tula I mai pe le ai ave ia le tua. Awana I fal tangata faiva. Amen. Amen. Can you say amen? Upulana si mai fai fe au tai au. Tasi na uputa ua te le mana ia mo tātou. Pai mai mo te kai. E seta ne e manatu o lo iai I le maoto le tupu. E se fe mai ai oe mai ao ha manu le sau. Amene. Amene. Fai tangata na yo au te wha moe tangata o lo a inga lai o. Fai au te wha moe le malosi. E seta pete nofo I talangi o arata seta pete nofo I talangi o asueru le tupu. Ele avea ngā ma me se fe ai oe pe a saule saunoanga pe saule tanoa tutasi al tupu. E fufulu uma sa yuta o lo inei. Amen. Amen. Na ia foi la mo le fai vol sunga ia polata I vao mai tatou uma. Amen. Awongi e mangaku fa peke la kalaka di ngaka ke masang yai. Ia oe vol fai ya onga fa peke lo loku polata I vao. Ia vi ia le ali. Amen. Well, can you say amen? Say praise the Lord. Fai ngā duenga I le me fina ngalo ia ile atua. Amen. Lo sa ili mai foi ta mai to finga. Mai tala tu se Yohane. Hallelujah. Fa fine foi lea masani tatu tala no ai lunga le au vai. Amen. Wa lo sa ili mai le atua. Ye tapua ai. Ili anganga male. Anganga male. Amen. Fai tangata ne au tafa mo mia le anganga male fa maoni. Ya ave esa pati mo le ali ine e fiafi. O ya ile fe auna nava ya so to elanga mai nil tama ese taua. Amen. Ai mai sama to ia fa inga luenga. Ko va ia so wow le mele wa ia vai tau nei le swing ol malo. Amen. O le vevesio ka fa inga luenga. Can you say amen? O le pisio tanga ta fa inga luenga. Ia mai sa tanga ta fo ina le na e kisi le si fa inga malo alo tula I mai le fa inga malo. Amen. Amen. Mana ia la tala mo te kai ya eseta. Amen. Ele I whalango mo te kai le malosi o le tangata. Hallelujah. Ele I whalango mo te kai se whainga malo po asueru. Ele I sa ilia e seta. Ele I sa ilia asueru. Pe prai pitua ya hamanu. Amen. Pe alo e kong kupe hamanu malia whaasawa. Kula ukama e pufuru umasayu tape aita. Amen. Wan mea ngā lewa tupulu vai tau nei. A tau tonu ei say amen. E uka amilo arka ngaka ia ni mei loe manguia ia. Amen. Amen. Si lunga lo lima pe fa ina tena lue mo lestangata. Si lunga lo lima pe fa au nanga o lestanga sole o la fou o ka ko au nanga mo lestangata. Ka ye ko akuri ai kongol fa samo tangata umo le kalesia. Amen. Amen. That's your purpose o lunga lue mo lestangata. Can you say amen? Oka o le fa so ai aniva ma yava ma o se fenga o nganga e fiafe. Amen. O le sela ko ka mai lumo TV lumo le o le afo ya o telefoni tai awa uli ya fiafi o le se fenga o nganga e fiafe mo le atua awe ke ngalue mo oya ngalue mo le sangata ka ngai popota au na yo au tafa fa mai fa yai ngalue mo le sangata awe ke ngalue nga oe amen sole vi yale li amen ole mena le wa yai vai tau nei ai esele e ma eule anga le yo le atua ele ai se mea la tatou whaalango le tangata. E sau fo ile atua. E sau fo I tama ia ilona taimi. E whaamalu ia tutonu o lau ainga mo tatou ainga. A whai wa tautonu ai mai sau popo e vi ia le li. E whai taimi e whaasino mai ia tama ia tatou a wala. Amen. Dosan mafua angalanga la ia kuutai la ofisa. Amen. Te mana tua le lau te whaiwha aulunga le amatanga o le tausanga nei. Ai afe atu ia le sao le rileo palapu, po le rileo masanga. O na afe atu leo masanga. Ai mai, soli. O la se ke leo mea makoka mimilo, ai o koe manga kua o e o sau roa. O vatu ia e ise mea laina e mana umia mai. O le whainga o le vahenga lea e wafo ia. Ele I maua le pepa e confirm, ale siti seni al vahenga le lefa to a maua mai el maliu. So ele faila na o le mai tala ele faina o ye mantua ele o au se agent ele o se fale ele le sina travel fo ngasa ya so ya o le mela ke ya amen o fale o ngale mele afia ko ile kamale mang ba se ya amen ya afia tu lo fa tu ya ngale winga lo tala e ye fo ile o ngana tu o ye le tu o le tanga te so swani ya te oi
Say amen. Kira ikali aku lai lo malos yo. Okay, say soka ya ku ke ngere por kamali office ni ai ke kilonga le ya le o lo kamalos. Amen. Fungo le va to Margaret. Ol macho ainga la. E ya yo na to maina. Iyon to mai fe na itangata fo ye tono le office on New Zealand ma. Amen. Bia kan kana le nga va ver kong e kingol macho malanga le na. Tonu. E ai se fa sino e tama talil mana onga le. Le faina ole ngali le New Zealand ona le receiving ngali. Fe me email e fe me fo sino ngali. Ele access ma ole email. Ele masani ma ua. Ale fe me New Zealand so ta ya tu email fe ma fe. Fe kile na awala si bala aul macho ainga. Ole tangata fa ngal wenga mtanga wenga wa o ngai fa manu yanga tsono officer. Officer malanga. Amen. Ya wala awa tulo ya le Vaitele o Margaret le ya. Amen. Saulo ma Margaret ya ma olo. Amen. Nangata ya ngal mala onga. Amen. Ele fa ya la ma uma Margaret na sawa Margaret contact sa o ale tine lai all officer New Zealand. Ya sia sio brother dia ma ya dia fia malanga ai on me le lo fa kasi ma wal me le pa me mai lo so so ni ma tine uma ya nga mai olo le aso yo o va ve ol mala va le fix uma ol mala va cancel uma mai fio inga amen avisa pa tevi ya le ai fa sino mai fo ye le atua awala ta to te nga yai ke longa wa ui mai yai a fa nga ui mai fa pe mai lo lima vi ya le li oso ale mea amen wako ale mea vave la fo ile atua awala fo ya e seta ma asweru amen awala fo ya hamanu langa esa o tangata na fa ile atua amen o io le atua is our creator amen he's the source of everything engalue ane asweru lo nginga ngaka ia eseka ngaka ia ole atua pe mai ole langi malena lo langi ole tala tama ya Isaiah amen o mea ngale ku o ilungo vai me umangai ran ma yela lang yo le ka kia ku ila lo ao amen ai paula tanga tau te fa longo tuai me faile me te mana o yai e mana o yai o le fa mawalalo male loto tinga ave sau tau langa pati moleli kau ke fiu e fe eli ale sila fia ta mata to loto yo ila lo amen tato fa mawalalo and we know that there is God and we have to worship him and we have to honor him amen ma ia si tia lona suafa ile me ngata ai ele sau fo ila tamai fa manuia ya tatou say praise the Lord bi ia le tua ni fiafi ese la le matangofie amen ese fo ile matalasi o me le tua ni ba yasu fa ya tu ya fa so lunga lo peng tfai lang ya wa tatolu ya wa ule tele na to ama ya fo ia le so ta inga mavaanga uma ya ese al fianga loto ile vava ayatu ila lausu itai ao male o ulio le fiafi amen ma fa solo pea pe ona tatou talanoa ia tele taimi tatou te pisi ai ai o se whamanu ianga sili lo se whengo le sianganga amene a se whamanu ianga sili launga luenga whai wa whai maitala al tuspa ia e le tatauna no for tala inga i tutono Yerusalema ai tatono whai mai amene tu sianga luenga mta upo lua whai mai e le tatauna no for tala inga i tutono Yerusalema e whai foi o tauma moli mau not only in Jerusalem Judea, amen, o Judea, se ia o atu i Samaria, le lava i tutonu o Israelu. Ai le kakau whainga ngaka inga, se ia o i tulu inga o le lalolangi. Ave sau pati evi ia le li i nei fiafu. E te tawana au aulau moli mau, tawana au aulau tala inga, amene. Peon masani no moli mau atu ia tatou mo utalo no atu inisio aso. E te imi usawel ma fau. Ta maa pole me ebo o kerelo kakai mialu nge me o whainga aluenga, ai le sau ngā lue mo lau ngā aluenga. Amen. Ya le confirm ma ya tama o lau nga lue lo fal fai nga luenga o lau tala inga silina amene avisa pati evi ya le li o lau nga lue ma lo yai totono nga luenga na te yai o lau fal sal nga amen a fai ya ko fiel ko ofisa o lau fal sal nga o lau pule la al na amene a fai fo o fatu a inga tausi fal sal nga amene o vai atu ya koki mai sa pati mo koki amen tasile tangata telelon falsa say amen telelon falsa lang o koki o taita yo au tau apu yo ifafo ele se supervisor o le taita yo tamai samo o mo lo malanga ifafo longo winga fai ka wongo se lau ka mai kilanga lo ke lo ye pe se lau mon tupu foi pe vai mai vaenga amen ke le nga falsa
Matai o lima fa upe suma le ono ya susulu atu lo outou malama i le lalo langi. La fa fenga manguia au kau apu pe fa palau vale mai ka au kau le po. Amene. Amene sau no al fa fe au tai au. Masinga mai phrase sang fa fe au pe just a statement. Vi ia le atua. Ai ka e loko leo. Amene. Ai ka e loko tangata na lu hola i lalo langi yo kele kala ngo akwa long kele yo lalo langi ngau fiu matai. Amene. Jadi say amen. Yo kelo foi se pule sa ola lang a ma ko kala vo de mo kele yo la amen ma ko ola ya ma ko yo ya fa ola tanga ya vi ia le tua ai i me sapa me supa le usta i ma le fa long. Well, can you say praise the Lord? Ai ka ele loko ka ngaka sa lu ola fa tasi i le tino amen ai fa long mai ia le tua ai vai mo fa wala va ngaka la inga ai tanga tana yo au tafa me se tala vo fa ia vi ia le tua. Ayo lau tala inga sili ya me na te yai. Ave sau pasi vi ia lo tua i nei afiafi. Ola ilo loto, ola ilo wanganga. Ele kau folanga spule la ai masan yang tatou tala no ai. Fa sino le tua apra amo yalu ai la ko apra amo fai le fata fai taulanga i se kema. Amen. Na lue yang ngai ele fai mai ona la tulio apra amo fai la na ekalesia o mai tu mai fia le ai. Nga apra amo amene. Amene nga o ia malona ainga pe nga o ia makua lo kungoa o lo manuia le loto ya te oi wanga le lango kulinga I fa fola au fa pesi ka kalma ko pesi nga le la fa u manga loto mo kuli fa ho wika le wala ko lo mutu le fia fil nei ele o lo o to there is a blessing up here le ka fia ku lalo ya o to amene ya o to matato. Amen. Bawala me foi lele ka foi cool slow. La ngai lo tangata umai anal tale ni le. Amen. Amen. But pele o anal tale no tali tonu le mana o le nganga pa ia. E eskengi ya me alofa le tu tonu ya te oi. Can you say amen? Bekele ka lengi siva, bekele ka lengi pese. Eskengi alfa manu yang le tu. Amen. E ke loa le olanga o Peteru. Ele skankala unga. Amen. Amen. Ele se fai la unga I lo Peteru. Ai ina wali lingi fo le mana le fa unga le ngang pa ia. The first preacher. Amen. Amen. And the first word. Amen. In the time of the Holy Spirit. In the time yo le ngang pa. O wika le fai pesi. O le me ke fai kwa mana yo le fa le tu ta ya. E pupuna. Le na fai mai fi au. Na la tu mo wele pupuna lo na olanga. Amen. Ai siva ko inga ai ke I lo ngaloko. Ai ko waku longa lua ia waku wa pupuna atu ile atua amene siva manu ia lo na loto le siva to ina sava ai la fo ia wa la ku mal fa manu yanga ele pa u malo na loto tong lo ka le puna ngale la ka ri sengi ape eu mai ngi la lunga ka mai ma ko pupuna eu mai ele ku uai lunga le ole afir vai vela ka mai la ai ma ali dia la lo pai pai le fa punga nga ba can you say amen ai vai ele puna les e pupuna e pupu ele ai ma se loko e sui la umenga e fai amen. Can you say amen? Say act out act mai ia ole soi me ala ngau fai ke la ka oke ia la ngoma ko mala wali io fa ya onga amen amen ia ma ko fa ya onga masani ana ole me ka fai act e ia ia ma wa mai tama titi me la lo taloto ia ma tama fai ia e ia le tua mai tala to ina neile tona mai ia on sa uma ya tau sanga nei o ola o fai pesi amen. So le awunge umal kau sanga ngai sa ole mere ya e mai awunge umal kau sanga ngai le mau ai ya umal kau sanga ngai wa fakire ya siva ya oi ave sa tau lang pat sevi ya le you are a blessing amen to the ones who come in or enter this temple o ole fa manu yanga o la upese o la usiva e maofa au foi ke popole fa pekela kiki. Can you say amen? Awe ke popole. Ole isi mea le tele encourage le au talavo. Ole siva le ke kavi o mai le kai miole. Le kai miole pese le au kalavo. Le bo mai umal au talavo I siva o tanga. E siva ngenga ke siva le menga ka. Amen. Go so e mawa umanga kanga. Aya e sau ke ku le longo fua. E pipi le le ya ola nguku e ku le ya lima. Amen. Longo winga pe folinga mai ya ola winga. Vai tanga tani o tafa ile ya o ka ko mea. E fai lo la ngona o le atua ave sau tau lang pati vi ia le li
E fai I lo la ngona o le atua I totonu o le fale. E alua ia le mea. Wa mfain fa pele se mai. Ia e so a ia ka mai kila la ka mai wa siva. Amen. Of you. Sa ke pul fal kana pul. Ei. Amen. Sa ke pu I fale fo I e le ke pu ai mako. Pa wa le fale o te ro ya o le fale ke pu wa le ka lungo o hange. Amen. Can you say amen? E pa wa le fale ngo inga ya o le fale ke pu jang. La ala ngo ko ke pu. O le fale a onga. Wa le mfain tu wa me na fia. Kama vo inga le val aulo le po fo ya onga yo kala ko ka mimika ko ikua fa penga ye mo ka lue ya kwa ai fo tsanunga a fai o le malo sila ave la la ave mo le atua amen ya to musu tanga tana yo tsa fa ma ka malo sila nga ave la la ave matama ya a fai o fia pat mayo au say praise the Lord. Can you say hallelujah? Ngai fia al me ia le atua esel matango fia o le atua na va yaso ye tonu fo yo o ngalwenga ma ia vi ia le li amen sa a fe tai au le upu le atua o mata yo lusu tas e fa ngo fia le upu le atua le fia fin nei just a reminder mo tato ia le upu le li e toi fa manatu amen o mata yo la e lusu matasi o ya olona foi upul na o sorry lusufa la ngol mata upul le mata upul talno ye mata yo talno ye ma reko mata talno ye luka a mata yo la lusufa ai amareko sumatolu ai aluka lusutas amen o le talafo ile o akole au so ai kuma mo ye yesu le talafo ile eleto yai le isima ai lungo le isima amen praise the Lord no sumalfa amen dena le na tal pesele o tsawa ilunga ualata mai lava fa penei la Sunday awa esel kolosi ile ia le afo ia misos ole malosi fa military ilungo le wasiaiti polungo asia polungo le afo ia sorry Middle East to ton sorry ele ole asiaiti amen ole sasae to ton amen fa penei la salentia olo ma losi alulu ino le tule o Israel ma le va Israel ma Iran ia fa pe fo I mal pia to yol malo tele le o meleke o tela ela tayao ile va beao ai kala ku telefoni FMI about approximately 261 grand afe lua se la wono sutasi afe passengers wale mafai ona fe wai o shut down le afo ia to tono Dubai wa loka umai tangata fewa wale mafaina felwa se balele ele ngata ina pongi salunga ile amen ele ngata ina pongi salunga ai ua o fai keke va alele ko li uma va alele to fo yo lato wa tunu ona le te wa afia ise malosi fani kilia malosi o pomu ye wa elunga mamiso can you say amen o te tanga tu lai skole va ile comment section ai fa pe mai tangata walata le fio mai o le li walata le fio mai o le li walata le fio mai o le li e pa wale amen can you say amen e pa wale o le mele o tilo I tangata walata le fio mai o Yesu you will predict my inisi this is the starting of World War 3 amen o le tawalo na tolu la langi Pava ayala ia le matau tio le atua lua se lau mo tupu wafe tangata wale mfai no ese fa fo male va nga tele le langi ia po le male va le tele tangata pito tele tangata e fe malanga ia amen over ai le malosi le poto over ai le ata mai ai kaula I uma le fionga pa ia le atua say praise the Lord ai pe ia lima ta ina uma mea I mea na feta lai ya Yesu ai tangata ne yo ta fa ke lo anga perfect tanga e moni pai ke lo upuna sauno ya Yesu ben fetala ya Yesu e moni pai ai amen e moni ele se upo se pai foi lá na fia filne amen o mai le wali ia pai mai ona ulu fa foleo Yesu lu sumal fatu se mata yo maliu esa il mal malu ona o mai ai le ona so ya te ia fa asino ya te ia ile falo le mal malu a o fetala ya tu Yesu ya te la tou o o tou le lo e nei me uma e moni o te fa ya tu ya te o tou eleto ai se pole upusao leto ai se maa ilungo le tasi maa
Ai uma ona solo ia ilalo. Amen. Ole wo mai le wali ia ku Yerusalem au kilo aku ia langa le tala sawa ia. Ana o mai taimi ne fa tu mawina le malu Yerusalem tasi le $1 langi. Amen. O fa maungal na ana o mai taimi ne yo fa tu mawina le malu na fausia. Amen. Ese le malu na fausia. Hallelujah. Solomona. Hallelujah. Ana o mai taimi ne fa tu ina o tala nungol langi e tasi le $1 langi pe tasi le va inga o fofongi e langi o le malu Yerusalem. Can you say praise the Lord? Alangan na tu ilalol malu le. Baila ya le prophecy po le fetalinga Yesu. E pe fa sama ngolo nga avakunga. Ele ko ya ile isima ai dungo le sima which means e malepel malu le. Amen. Amen. Ole tau tala Yesu. Ai o ke longonga au le fa kuwa ya po au so le la tu te fewa. Amen. Ele o tali tonu. Ele o tali tonu I winga o tala Yesu Keriso. E mai, ele pekin malu le pe le ko Yesu sima ai lungo le sima. Amen. So se mea na saunoa ia Yesu pe na ia fetalai ia. Tali tonu lo loto e taunu. O le prophecy le mea lea. Tau tala Yesu ele tupu. Ngamali wa Yesu ele tupu. Amen. Ke longa kasi nga me ke le ngau kilo ele skanga. Amen. Wa fe e yo o mele la unga ya and especially the topic of ya feel nei wo o mai ya so fainta amen wa tato ya e umala langi ngeo ka ukala au kerisiano wa tato ya so ngata anga amen ala fa kali ale si e alwa wale lo ko le si ke ko fo I ko fa mai sur ko ale van ka nga ka anga le ko o mese nga ka anga amen. Can you say amen? Fa pena umal melea ama Yesu ele to ya ile sima ai lungo le sima e maliwa la Yesu. Amen. O te tonunga fai mai pe amal fast full mai tau sanga el maliwa Yesu. Amen. Il 70 after death bako solo ia malu le. Amen. Can you say praise the Lord? Aina taunu. Amen. Aina taunu. O le ala e tal noa ia fia fil nei. Saulo Yesu ila mai. O le manaya o le mesa o tawa ia uia nava ia so manaya mo tatou. Hallelujah. A o fetala ia tu Yesu ia ila tau fai tolu. Wono fo ia ilunga mongo olive ona manai fai fai fale focus fe au le fia finei. Ona tali atu ai leo Yesu ia te ila tau. Ia o tau nei fase se ina o tau e se tasi. Pa wa lo fai upule ma lo sia la o kikilo ia ia e ke manuia le upule le tua. So se mea ese mea tatou te manuia. But this is the message for tonight. Pai tangata nei o tafa awana I fase ina o e se tasi. Pai awana I fase ina o e se tasi. Pawana ai fai kau fal tu se mareko e mua fai mai Yesu e leo ave se la wali e ya lo minga ese ai fai mai fal tu se mareko ye mo ma wale evangelia lea ona feta la ya tu leo Yesu awana I fase se ina o to e se tasi. Saul tu se Luka to fai mai foi awana I fase se ina o to e se tasi ola fo baka ko ya so fainga almana onga awana I fase ina ka sel me alenga ser ka mitikia onga kasel me alenga fai me se fai ya onga le maka se wa vai le mafau ta mititia onga tali si amen amen e kasel me la se ai ya wa fa valvalia amen ave sa pati pati e vi yeli. Can you say amen? E kasel me la se ai wa o vai ta fo ila ele tusia hosea ono fai upo fa fa upo ono le fai mai ua fata ape ina lo unu pe ua fa umatia lo unu ua lesia ia fai tangata ne yo au tafa e fa ka ape loku pe lese poto ole ar fai mai kumul falsane ole ar fai mai tumule ka lesia nei tangata poto amen lau tala ia te oi ele ma wa ale ka lesia mai sala laule ka lesia pe lese poto le tu e tono le fale. Well, can you say amen? Say praise the Lord. Ele fai mai tus pa ia e fa umatia le nu people perish for lack of knowledge. Ele fa umatia le nu o le tua ono le malo sol ti apolo le ai mangingo le tala tus pa ia fa umatia le nu vai poto e au ala tala no ana fa so ilungo penga tfa ilangi amen mana ia yo le kalesia ai ola ilungo le la ai le tua amen amen malol nga lue
Malol ngalu lo sunga sui tai. Vi ia le li. O kalame le ngalu mai mai ava le fia fia status. Le tu ol fa malolonga. Amene. Amene. Ai va ai lo ilo kama po ye se me wa kupu ai va ai lo ye mai o ye ngase ngase po le alava. Ko kila por kalame mai ava le ono. Amen. Praise the Lord. O lo ngalu mai au na le tua. Ile fa malolonga. So soani mo oi malu ainga. Ele fa ya ko isi ako isi au fa soa. Amen. Can you say amen? Ele fa ya to isi ato toa. Ale upu ale tua. Ese makaukia. Amen. Felanu lanu wa ile taimi. Ole ka wa bakul ka ko kalesia. Awana ifa seina oi vai taimi nei. Awana ifa seina lo sa ai te talo ile tua ia mai le poto. E ka kele popoko la isi mea. Ka ke popoko ile upu ale tua. Pa wale a o luluina lo ainga. A o afia lo ainga. A o kau yai se mea foi ngal peise so lo ainga o ku mai malau papa foi le wo vai ko fai lau papa. Ah. O vai ko pe fa sau mai au pois ai fai mai lau papa. Wo oi fai ya onga. O ka au fa ngongoa. Amen. A ona o le president society a fai ya onga. O le matua yo fa no ai o vai atu fai ya onga ai afia. Ino mawal tala wa mai le matua fai ya onga fai fi au. Au fai au ismak fa ya ong fa ngo ala ngale ka su eng fa ya ong. Say praise the Lord. Ai ova ai ku ngale ungon lau papa le seri sole o fa ya ong. Amen. Ya au lau papa ya ole fala au fa saina. Pe ya no tala no ati ati oi. Po le ar fai mai popoko le ka le sia ye fa ilonga e ye to mai ye yanga va. Ale ola ile upu ale atua. Ale masani le fionga le atua. Ale ai mainu ile areto leola. O Yesu Keriso. Au maia. I want to fasei na oi. Amen. I want to fasei na tato. Ba ia ku popoko fa ngau. Ah. Amen. O ka ko kalesia ko la ike esel popoko. Esa oi mai ki voile o le popoko fa pua ai o ka ko au loko. Amen. Ah. Esel popoko ka ko ai le popoko fa pua ori vai vole le ko ya onga. Ah, avisa patipati mo vai vo. Ei. Koe alu ka malo ai. Ah. Matou talie ala il polas faroile fa matou pokala. O vai ka ape mai el NUS. Ah, e sawe marka avale ko inga. O taimi ai po. Na tangata te telefa ilonga yo ya ongai. Ah, tangata fo ie sawe ke vai fa me. O yo tengena lang la su lang masters o CEO mela. Ah, la su lang PhD po le asfa ilonga ngata ita so university nei tai. Amen. So le kolo mai marka avale aliki. Ba ko sauva. Eu vai te deixar o senhor sabe não sabe o vai te amar tá se ela vai sabe lá ele sanga te ele só longa sanga te ele lori felwa ya lori ali lo o mai marca vale ave lori ah ya sabe pas te vi ele hallelujah ya vi ele praise the Lord hallelujah ola fo mana ia yo fe aule tua ni fiafi pe kumur ka ko ka le si fa longa ele ol me nga le sa ili mai le atu e kau ke fa seina ale wo fa ya ku o fa soli e o is fa pisingisi o ke lo va ku ngale fa sau me is fa pisingisi masa no walo ya mai ele o ngal venga le kalesia mo ne one amen o ke lo va ai o le ale te leo lo le ale te leo lo wa va fa mai Yesu ila fia fine a wona fa seina oi musu tanga tana yo o tafa a wona fa seina ta to se tas ole wingo le tala Yesu Keriso ilona au so. Kasi ale make focus e pira Peteru Antelea Amene Matayo Levi kasi ale make focus awange e fa longo foi seleo. Awange e fa longo foi poto lalangi. Focus to Jesus. Me ayo ke kala ngo ko ya oko ole me ngai manga savali e nga venga le tua. Ole me ngai sava vali ele kalesia ke riso ka ko kele au mau ai pea e uma walu ai ku o ko e tala il fina ngalo le tua amene amene e au male poto ole fo ya le lof Tunoa po foi fa fonga mai lunga lo penga tfa ilang au nei fa seina o ya so fa penei ke le la ole me ngai sa wer ko inga ila lo ifo amene nati ba ya la ku spaia hallelujah. Falonga ka ua ke lo me awone ole me atolo tal no tol fe fa ia maua le poto le atua ia maua le poto le atua ka koke fua ilo ka ko sapo lo to sama lo tato va ile upo le atu nuku
aluka-luka angi le la afa, sisi le la afa. Afisanga sisi le la fala. Amen. Ia wa ye te tonunga fa mai to ina o le la fala. Ia pe ia bala e fa ngofinga frul makang. E fulul makang. Ai ala fala e puku. Amen. Ia me fa ngofinga e fisanga e le so ngafika le ia le va. Amen. Fa chamal fa upona so fa po lima nati. Mata yo lusu mal fa upo lima. Awa to tele o mai lo wingo. Wa fa pe ane. Wa unei o le ke riso. La tau te whasase na fo I tangata to atele. I whaalongo o tau I taua ma talau taua. Ia o tau. Wa talau taua. Talau taua. Talau taua. Ia o tau. Ne I tau atu atu vale. A wā e au ona tau nuu nei mea uma. Amen. Ele I o I le ngataanga. A wane I whasase ina o tau e se tasi. Pe kupu akala o kaua kupu mai Israelu. Pe kupu mai Amerika. Po fea lava wai le kau Samoa. Amen. Amen. Ele inga kopul fanga manga ko fanga pawal kaule fange Samoa. E tau nuale upoto ina e kupu alka nga kailonga ai. Amen. E kuingi allo makua ye longa ai nga e kupu fa alko inga ye longa ai pawanga mele tupu nei Samoa. O le tau o loto. Amen. Can you say amen? Say praise the Lord. Pe kupu kaua pe vevesi pe are ai nga ole atua awana I fase ina o to se tasi. Amen. Ku mau le upu ale atua. Ka ko ngofo pe le mamalo Yehova ya so umol fo launga. Le ai mase mea ke popole ai. Amen. Le la ka ko se e kwa ka ko va ai me fo ya le utatu va ai tu fa tupe. Amen. Ke ringa ela o kikilo le ila ule viu ile me ne tupu mai. Amen. La amakanga ka pua ile ngaka aki ya ile tua. Amen. Ai vai alu Amerika la alu ya Trump. Markiriki al limo Trump pingin melia. Faile melia ona si ile tangata amata fa no ai fa la unga e se si ingo Trump le si ia la amaka ngai la lo le tua epico lunga Trump aua nei fa se ina o e se tasi o lo tata o tapua ile atua o tua o lo tata o tapua ile atua o le o le malosi umalava pai mai apra amo ingo ngaka va ai apra amo e fai ma o kama kiki kama sekolea le ai le fa ma o Trump nga le ai le fai ma o le ia le ka inga o lo watu o le tai sili. Amen. Ave sa pati vi ia le li. Can you say amen? Can you say praise the Lord? Wa makanga o kikilo ko nga me fo ngale ya o fo ya o fo la ina. Amen. Me tangata nei na au mai le atua. Amen. Focus o le upu le atua me fasino mai molo a inga malo a inga. Amen. Tatalo molo fo fe au le ya sa o le upu le atua. Ainga ke riso tatalo mo le ulu le ainga o le ulu le ainga o tama o po e ka ko faka mo le tama o ko vai akule kelo kamala e u melau papa ka ule inkinga al kelo kama ka kalo o mo tama o ainga yo sa o fa to fa la inga yo sa o fa tautanga yo la lango le upu le tua so fo mo le ola ya fa savali le ainga ile upu ale tua awana imuli atu ile alo lang awana I se sela na vai o le aka ke o le mele awana I fa se ina tatu ekalesia. Say amen. Awana I fa se ina fo le ainga lotu. Ma ko filfilia le kule manga yo le ke le kupe le o sa wai amen fa longo ile atua. Ai awange ka ingo ka ko loko se mea. Le lo fa ya tu ke o le sia ko le mele I sa o mai lo vai. Amen. Ole tula I mai ia po kala me wa onga. Amen. Fe fo le mama o ilo leo ya bi ia le fa pale mai ma Alofa mai ngang pa ia lang le fa tanga ile tua tula I mai ia fa nga malo tula I mai ne ia sau swing om ia ia ngulu mai mai se o ka ika kai ya lo pale mia ia so uma wa fo e tu si also sa yete fa ya ongai I swing wa ia ne amen o kikile kasi sfelo inga mal minister wa onga ma sunga le fionga le tamale tu ole tunu kai lua so kai e tu ia la olive ina ia lo fangia el pizzo fa ya onga pa wan mana onga society awange I pressure ngal benga fa ya onga swinga amen ko ipel politics e o mai al politiki fa ya winga fa politiki le fa petas tau sanga uma e o mai al politiki fa la tu ai awange pressure inga educator so Samoa ai ia file mo la ko ma fa o fanga o la wa lu mana imanuia say amen so amako fe ko ai la ma fi kam fa inga fa nga swinga tai fa na ya mingoi tui abel fautuanga abel matou tu alalo Alofa mai pikolea this side on melia
mo ke va ai consequences e fe ko ai mako e le tal fe ngai e fa pena e fa tal fo ila ia o le winga le fa o lo ma amen e lo vi ia le tua alu ese le tali mai o le ali amen ese le kali mai o tama a ole awala fo i to fieta ite le tua ngalu e nei me ele fa beka ke alu ko tali tua ni mai na se ngalu o na fisa fo no el mato so sa yete fa ya onga for so many years wo fa si leva ya mau te lo fo tau sanga e lua fe po le lua fe mal fitu se vale mai na le po lua fe spulu na demolish ila lo fa le tele so sa yete sa ya a fa sa si le isa isi fa sa mo sa yete le ta o sa mo na ngalo fa le na so sa yete fa ya onga sa ya mai le na tai mina tu ia pela o live fa o yo so sa yete ina ia mo so na pitanga amen vi ia le li wana na fi yo le so lua le ya solente ana matou saba bali ai male CEO o mtanga luenga e fa sino no fuanga fo amen ave sa patipati vi ia le li fa sino no fuanga fo matou me ai ona na fi na val aulia umai e tu malo po tai tai tu malo matou te fono se fa sino le no fuanga fo fa wa umai fa tasila mal mawe mal matou seleni amen e luas fulu afetala amen ave sa patipati vi ia le li matou tala no le ma tai tai amen po tai tai o la tai tai so society fa aku pe solo muli aseloto nga ulo ai ka nga lu el mele ala nga le me mai le tua ma ngai ya yo ka ku e ka ukala le me mai le li amen can you say amen me lo fa ko ya mal poto amen ide kai kai yo fa ilonga ide kai kai se fa ilonga nga fa kan lu nga ya fa ilonga kan kan ngi mo kala mo ma tanga tso papal fali wole banga lu amen ala utau tala e ka ukala ile upu le atua amen na o wiloa ya mai le atua fa ku le kaiminga kon kai le mfasino le CEO mako ngofo ila lo si ilo lima ile atua mo fa ftai e fa longo so sai ke ka ngi mo fa ftai tama awa ne il tangata amen langa nga o kangi aku o ke mga umia oe so all these things are all yours amen me umanga e faya elo se me al tangata ave sa patipati vi ile le singa me ya ka ko fa mo a kangi le atua a mai o me ale atua amen it's because of him not the strength amen ele ole malo si o tangata sa tangi ko tama ele ila kikis kai minga kangi so sa yete mene au ke le lo pola me wa e au mai ya lo kai amen vi ia le atua ya te oil vi inga fo ya te oil fa maluma fa ne tanga ave sa ulang patipati vi ia le li yo na fila sama to filo ya amen ese mata ngo fio le tu ese e o mai o le vai so fo ile nte o ke vai aku e ka ke ngo fo klungo fa fika uri fa inkao o swinga amen ai ele o le mangai ya yo lo ko ale upo le tu e ke va ai fika e ke va ai fa inka ai piece of cake ka pe va ai pe le tu e ke va ai aku tama le luma i fa fika uri o maka au ke longo o le ke ku ala ke fa kali mai po le ala reaction amen amen can you say amen ele o ke leo fa fika uli le luma o maka al ke leo lo fa tua ile tua le fa tali mai po fe kingi e lo loto ave sa patipati vi ile li say praise the Lord say hallelujah anafitaya o sa wa manu alo loto ile ufalo lo moto hallelujah ya esaule il pokala mertato malo vi ile li e pulian malo ya la foi ta otola to fa to fala e ti solve me foi o committee a onga yo la nga i uma la lo fon fa vai me uma ya fa ko ko with the flow para ya long ni me va ye e kaya e taula ina taun tal no ai ta to ma va fa pena ai ke u va ya ele leila ya onga foi ele ni ai tala amen ele le va uma fa ma ko fa la onga manga ya la isma to me la tong ile smi amen ave umala me la lo il fon fa vai ya taula na lende ma stupid fon fa vai ki ya me ya e vatu umai la lo yo amen tala noa tu il mato te fon fa vai mai ya ole policy o me ole fon fa vai which is less out ole policy fon fa vai ele tu tong yen e tala fu tu pe ya la tunu say amen say amen ako o ave esel committee len fa yel me le implementing al me le mal pula onga al watu pula onga ila lo ina ele tong ya e tala so le la al pula tong fa ya onga mai ia ol mena se I tawa ba ayatu la ngai le fa tsangaina ile la kiking e kala amen amen
E lo mo ka ki o le tu. Alwa maka vale makre ia vi ia le li na lo tanga tuasi I telefoni ape ia tama lo fa mai awange I mene manga ia ka ko mafuka male tua. Amene. Mafuta mata maya so uma. Fe wa I malo tua maloto fa mawalalo. E yai ya le ali. Tama. Ele siria e fa fika uri den melo ke mga awai. Amen. Bawal melo ke mga awai o fofonga yo o wilo ako. Can you say amen? O fofonga yo o wilo atu. Po fea o yai. O kele mga o fo ia lor solo muri lo loto ila utautua nga benga na utautua ai. Al me alofa nei au mai utautua mo alom fa na. Say praise the Lord. Ave sau tau langa pati vi ia leri. Ia wa o ia ko ngamea. E alu fo ia e fe yo lai. Amen. Ke ia wala la fo I fuaro pa o ke ia wa e fiu ai fua ma fua mai tatou le ma fana ma le atua. Amen. A wala fa sei na tatou e se tasi. O lo so I fua le atua. O lo so I fua le tapa au sili le langi. E le se sili atu. Ngalu e atu lo lotu. Alor ka avan. O ka ngokulo vidi pan mio samo. Ngokulo vidi. Ia. Vidi aku. Ai akiringi telefon. Ia le fatwa umal fon talo le babeau. Ma ngai o lo usu mal fon kano. Avsa pati mal fon talo. Ma ngai o lo usu mal fon talo. Amen. Hallelujah. Ba vidi ya. Fionga la utea ya vidi lo. Ya man tu telefon ile ya kia wa ya. Ngaka telefon ile po se me o lua fe lua school mal lua. Po lua suma tasi. Ia ino fati no fo ma tu ai ngam po kala misa fai. Amen no ilo no numero on lo vidi kidding. Amen. Ya lo ta wa kia ma ya okay. E o ulata mai me le ya le lo loko. On me awangi I pressure mai lo ma fa ai lo family ali me lo. Ke o fa le a o ke ya kidding yo lo ke fo. Au fa pe atuma. O vala au mal tama le atunu. Amen. Can you say amen? Ave sau tau lang pati vi ia le li. Vala au mai ya. Aku o fui I vai mea mai. O fui mona I vai mea mai. Oi se ka for principal. Faku. O leo e fa to fala. Ke lo po ke appointment pe a. O leo e fa to fala e kiria me e ngai vai ngala I tile ko ai le me. Fa matala lo. Ma na ia yo mal malama. Fa mai no. Me a uma ngai kiria phone fa vai. Ave sau pati vi ia. Where can you say praise the Lord? Where can you say amen? Fui, ke foi mai New Zealand, mal awaku ka ko feilo ai, ave se uma po kala mena le a onga kiringi uma, sorry. Lo pese la umong kupu afe. Ave sau langa popo e vi ai le ali. Ne I fa apea o e se tau lo no foi le malu tu. Ile palace po le no fuanga o tu. E ke sao ai mai ya sayuta. Amen. Amen. Ke le fa mo istangata. Amen. Tatou tele fa lango foi fa pe ame yang sokanga pe yang ya. Amen. La lafo ile atu al faiva. La lafo ile atu. Alofa mai tama. Yo ke milangi wo ngofo fia mo ori. Ai olo ori. E fa mo la lo to ile atu ile tali mai. Amen. Tama alofa mai awangi ya fia fual nga wenga wala upule fon fa vai. Whatever me kupu ile fa kulanga. Ya se me o ye me o kala me uma ai ia to apele a onga awani ia faina alum fanau a me se fo tapu inga matua. Amen. Flow wan me ia awangi ia fainga se me kasi ku ai pe hangi si me tu atu a ole a onga flow wan a onga van no fo mantanga wenga tapu inga malo wase ai mota ya o Samoa manguia ia ai se fo manga yo me ka ko lue al me sa. Amen. Tatu walu ai fa ta oto ilungo o fa ka ko nga wa ma ia vi ia leli ave sau langa pati vi ia leli. Amen. E o mai la kala o kaua. O lo fou e ia le kai me o mai le o mai kala. Ai va lo struggle. Ai va lo walu wa le lo pe ke ku ya Trump ke ku ya Iran. Cause no share inga. A wal me le ala ina te ufa pesi. Lan me ke e isi ya. Ia le o fa de me asilim. Mo share inga se ata o tamaiti. Amen. O me foi le lo pom ropa utulo. Ia va ko yo le wala ut fa mai. Ia le pe o me fa pe ala ina utilo foi malo o fa tasi el tau fio fingo ia me. Langa ile kasi ska kaya afia. Amen. Apa lasil pomu au ka fal mai mal fal a onga. Oi, ia ele la kiki. Amen. Tel tangata mal soifua ya pesa. Wa fa fonga mai. Amen. Tau la ila va ai le tua. Awona fa seina se tasilo ma fa fa. Ola fo no fo tatalo pe no fo ele ku uala ka kalo. Can you say amen? Ele tu uala tatalo. Mau yo tu livai. Mau tatalo. Si atu ta mau lo fina ngalo ya faia ai e lo fa mai mele mo ke ngalu ai
Amen. Ia e alofa mai le mele, ia si ko foi fea. Hallelujah. Si kia foi lumo ta mal foi fea. Amen. Kele foi ngai vai kaimio ko ai aku wa share tanga ta foi fea ele fa kia luma. Au ngai ko lunga sia ka fiu ko lumo post ngai fai. Amen. Amen. Awal vivi il vai fea vivi ile upu ale atua. Amen. Amen. Awal vivi il vai fea a si il vi ngai sa pat ile ali. Amen. O le fai ale lai male ka le sia ka ngoluma ku luma le ka o fiu. Anga bo ku ko male ka hana. Amen. Ku pele ko eria ye ma emi au le yala ua. Amen. Malabu over mal fitus full. Ai le seme amen. Awal le tala ia le ngol fai fea. O le fou. Ku kala ia fai fea ku kala ia se ka le sia. Ai va ile upu ale atua ye tato wola. Mau tato matau ia matato minga fo ilana upu. Amen. Ma ye tato wola. Kele la menga sa wilalo. O mai pelo feka pepelo, amene o la fou, ia ngam koe fa mangaku le upu ale atua. O le vanga si la fia. Fa i te te lau fa alongo. Sa ili o ili atua. Amen. Tu lau fa atua tua ngai le ali. Wa kele le mau mele sau. Wa kele fo ile mau ngoa. Wa kele fo ile mau perfecta o fa penao na ngai mai. Ia mfa o ngā mai le suafa o Yesu Keriso. Ai mata alia lau fa alongo. Arfa inka fo iang kakou. O fankafo iang kako identify inga pe atato le saili. Can you say amen? Ai mo mia sailinga. La sailinga. Me fa yakul o faid. E lo ka ka vai so akoma yu mai kisa sko nga. Amen. Se alo saili. Usu tayao fa lotu matamama tina wo le onga yam sitia to ilumo tamalo fa iva fa aking pese. Tama lo fa mai lo leo o ke ngia so wa lo fa manga ya mala ulue. Amen. O ele sia so fa pena ya fa mau sia so talo atu msiti atu ile ri e sa o le fiu ki tara kan kale wao fa pia o le lo ya o kaka ale fa yaku lo le fa o vi ingao ana o lo fo ya na fit va via wan o mo il fon talo wa o fiu e fa pa lengi mai fa folo leo wao tole kwa o le lo a se leo e sa o su meu wa kolupi on kasi sa on o makwaka le lo le meka milo mai ia aya o masani ai fiu ia la o fon talo mau amen ia ma ko ia ko mai le sona ka fa pa le ngingo le leo a ori pio le leo sedintion le mele ia amen ai vi ia le atua o la kala masangi fa ia ku matatu talo noi fo imaltama peke moe mai ia il fon kalo a o e sau ke fon kalo amen o le tau te o le tino ia le vai yo mai ka mai ke fia mo mo ko kuringa kwa nga ka mangai mo mo ia kwa ia o le fon talo amen awa maua mai oil follow Yova ave sau pati vi ele ali. Say amen. Awa na ifase se ina oe ese tasi. Never go wrong le ainga le tua. Pe amau I. Kele me ngai sau lalo profeta pepelo o kaua o misa esi ile kaua esi ile misa o ka ele kelo le mau mea. Amen. E sau to tono tu spaia. E fa ailo mai ile asol ngataanga. Al fe awa le tua tai au nei. Awoni afiafine awoni fa seina oi ave sau taulanga pati e via leli alo mai lau se lau di masfulu sau fia kai mingi kapua ingol ai ngol kapua inga liman makka se lau di masfulu wala hangal pusta aista kako wo mai ka se lau di masfulu aku ya uma o mo ambua si vai mai ya amai moko lo ngai umanga ai si vai ngai ai si vai kako wo lo ngol macho ai ngol a tu mo nei na tai o ia vi ia le ali wa me wo tula mai amene fai mal fa uta me uma o le fa uta le tala no ai le fionga pa ia le atua amen can you say amen vi ia le ali o le fa uta le tala no ai fo le fionga pa ia le atua ia le poto le atua ia le atamai o le si me fa mole ka ko mo mia tau fai talo ai kalo angi kalo ifo kalo mai ma tu talo fo ina ia lo fangia le ai ngole atua le kiki le menga lo foi pola tai va sa vai vi ia le ali o matou foi faiva mo matou val awina ele vai aso ele la kiki ai sila mai Jehova tato foi lo foi mau au na le tua ia po au so asiasi ia vi ia le ali ese uina ese tovine tasi ale focus amen e tasi al taula inga e tasi al me tato te yai awoni fa seina tato ese tasi po se leo ai ia tasi tato taula inga o to fina ngalo mo tato lotu o le upu ale tua amen lo fa mai deli la na fiong pa ia afa ku mau lo fia ave sau pat vi ai deli amen
Tatal noa tu nei afia file upo le tua. Ese le anga le lei, ese le alofa fa soa o le li. Toi fa leo toi le nganga fa taitele le kalesia talo mai. Manu ia foisio matou a inga inga uta. Ia ile ole malosi la vol tangata. O lau te talo. Vi ia le li i ole ona nafi foi, ole sfareli foi. Ia sa mawatu e maltina le a inga. Fa pea ue pose a le mea mate o te saini. Ia awa maua le sponsor a le li leo cho. Ele alo se matu pe tongilo na pili ave sa patse vi ia le li. Amen. Ia mawatu ia e saini. Fa taitele ia polata i vauman tanga luenga wa onga alofa nei nei tamoiti. Amen. Ia mate atu e saini le afo ia. Ia le sponsor ia malo. Ya tasi nei tangata e mai maua iau talo. Ia vi ia le li ole atu e saini. Ia vi ia le li mfai ona mau foi so swani ma tatu mtanga benga ya onga ana mem kaukia o leo kia lako lo ke fa pe ola Samuel University ai val au te mai lo te ile fifi le mata la kapi yo ko fa au kala ia kau kasu e ku sponsor e mai onga i malala kapi ka mai ki akolis. Amen. Ia vi ia le tua paul me talo ya tama ya lo fangia le li uma foi fa ya tu fa nau o uma ma ko malo se ko fa ya kai minge ya lo ka mai ki university. You're looking for your future. Amen. Amen. It's your choice to live. O lau firfiringa e ke ola i le ola ngal nei. Peki fia faya onga, peki fia o nawa ina. Amen. Ye masani ala no faya tu fa nau. Awan e to sulfa i fa le olili. Ako awan e ko ai fa le olili, ayar kanga kai longa fale. Amen. Awan e yola fa langolango tangata. Amen. Amen. Can you say amen? Ali J. Ali lila yo kai minge wa mingoi ngoya o sa iri mava aya tu ya tama o felme kingi e felme ko almia fa tai fo ilo talo o fainga luenga cholamia. Amen. Fainga luenga cholamia o ko ayo le ko kongi fa lamia ma wa lo chongi mo fa tau sa vale o le ba ave oi o le ba usu tai au o le ba usu tai au mori oi ai ai oi se wa fine lo chongi mo fa tau sa vale te malanga e o martai mine le o mase tongi bolua va yasu akwali o velo ko mai kile ya lo mai la ka card la nga fa la ka card ka la lo ka ko ai le fa ngalo sengi mas kupe mamako. Amen. Ya fa tai le tua ya ile ya options for ya fa na ya ona fa to afaya o ngai le afiafi ya vi ya le tua pa wo le talo ya tama ya lo fangia pe fa pe na fa talo ya lo fa na wo le kalesia ya ola ile poto ya ola ile atamai ia siri la tova aile upua le atua awana i fase ina i se leo etasi. Amen. Vi ia le li o le fo ia fiafi ne ia sa ia tatono to ia sa ma le uso ia vao iva ia vi ia le atua no fangia fo ia le li le uso avsa pati. Haleluya. Sama tobo mai fa pe ai ayo nei mo titi ai fa ai so e ma fe ro i mo fe mai cancel va ia fa to halu va ale solua. Ia lo no winga la le fatu wala no ta uatunga ai avanoa ia le avanoa tai out so aveva iva fa lunch fa breakfast fa dinner ai alu apiki va iva ia video cha po felo te yai ia va pena ia au le ngang fa tai ia ile tua ia me uma tupu tono le kalesia va tai tele le kalesia mo me uma wo sila fia le tua o to fina ngalo mo ta to loto ile ngalwenga le tua o le luluina fa vai papa o lo ta tonunga mar ta tonunga ile li fa tai tele la talo o tulanga foi peona yai ma to finga e peona yai ia ile atua le viinga fa maulalo lava loto ia tama fa taitele mo se kalesia talo nganga ko e kikia ala walo lo ke alo i pe ala e alo fias furka ngako le focus am sa pat se vi ele ali petele ema e farata ele to pito tu pu mai e fai puli. Amen. Orfo, alof Tunoa, ele to pito oi. Ai tupu mai ate oil fa tu te. Amen. Amen. Mai Paulo ya Timoteo, o Lord fa ku kinga lo kinga. Amen. Kakalo angiva. Kakalo ko faiongo apoli. Kakalo kinga ya so se lengo ngofo mo kamalawa. Kakalo kinga ya au. Amen. Te talo le au na le tua ya mayava le simia le ka ko kalesia au ye pele avanoa fa ta ya tu mo me uma ka ko wele fuangal peisa le sia le si. Amen.
ame waku amene peis mai a o ile mea wa abatu ile atua. Olo o tu mai ile atua ile ala olo fatali mai. Savali ale kalesia anga ia ele atua trapa ele mea ele waku mapiki fa yel ngalwenga. Trapa mea piki lima kamakau trapa mea piki lima ngabale mavivi ile atua imea wo faya. Kaliu marika mama kinga ele la ikiki la tu fatam swali inga mar tu tau au. Can you say amen? Ai aluar kan kailanga base ele fa pe fo ya abaku lungo le penga fa langi fa pe la ia ame wo sila lesi pe ba ai lesi tau fanga lesi amen. Le ale me wa abatu ele atua. Fa mai tala ai saya. Ole ale me la ilo fale. Amen. Alula ia le ngoipu. Ole me la ilo fale. Amen. Ole me la ma wa ilo lima. Can you say amen? Say praise the Lord. Au ale extra nga fainga. Alu eno ipu longo winga ele ngaka inga e faila unga wenga a ipu maua mai o mena wa mai ele atua jos taulanga ai avisa patipati evi ile li o mena wa avato eta mailo wa ao mena wa mai o mato lima so whatever e maua fa e fo il vi inga ile atua lof Tunoa lo fo ile o se mea ke kau kaka ai mai kinga ai amen wa ngai fa ya onga niva ya so nava ya so amole lo sunga le ripule o ta itela ver comitiol fa amati amen la fo inga lu fo ina ekalesia amen fatino ya kumalo e o se kiale mea ave mai yo e bisi ya ole ale me wa ko le e fa kaulanga fa maki fa ya mavi inga ole atua amen lo to soifua mo lo tato wola ai awa nei fa seina tato seleo amen wa menge fa inga kaulanga fainga luenga le akari fa ya onga le akari e fo mai le afinge e fainga luenga le bank oka ai vai kaulanga awane e fa seina o iseleo amene fa sa o alta to fa longo ile atu amene e fa pe o le arko inga kala fa melele la ko le upo le atu le fa pe nga kala o ka me yo kala ngo kwai sos ku ai nga leo sau awange iselo fa longo. Can you say amen? Say praise the Lord. Tu tasiro fa tu tuanga ya taman leva yaso alofa mai le li tatu kalesia fa tai telefo i penga tfai langin ma fa mai me uma tatu te ya fa tai talo mai fa manuia tele le tua ya matu talo atu fo ya mo tatu umo nga lupe fe au nga nga le tua male au pa ia wal piko i lalo of tau masani no talo no ai e uma ro of kau de aulo ya de chef mai ia ta talo fo i mole au pa ia amene ya so uma lava talo elesi molesi talo lesi molesi tama mato yai lau upu pelulu wina le lau langi neyo na fa vai papa pe tele talo tau pe tele talo swingo fa inga malo pe maofa fo ilva ai ni me watutupu wa fasika ngaka ilungo awala wa tele la aufa sale le fala aufa saina o mewa mato va ai tasi al mato fa longo a mata ai saunuanga Yesu olana tulenga aua nei fa seina i mato setas mato talo ni fiafi o fa mai la upu fangio mato male kalesi taula tasi le mato va ai la wafio o oilo mato watu o mato fatu tuanga lea o oi foi o tama wa ano ai lo sosia ma lo tama ai ngai la upu wale ma fai taulia au wala e te fa manatu mai e mala yel tangata e fa lango tangata ai amato wola to fo ile asolo mato pupuanga e te tali mai ai mato pe afaya oe mavi inga pe afaya pe lo vi inga yo mato mutu ile tele lo sosia tele lo tamau ai awoni fa seina mato lo fa mai leva yaso i fa matiu le kalesia ye umai lo vi inga fa mangalo au tangata sala se upu ma se talawos ono lo swafa Yesu. Amen, amen. Ya familia le tua ni fiafi bi ya leli. To everybody. Ya leli ma ya so. Ko ake ale omole. Amen. Ana ya fi awole tua. I want to ifase ina oesetas. Don't deceive you by someone. I want to say ina oe setas. Oe fainu uma maso. Papa tisol swafal tama lealo male anganga pa ia ele yesi anganga pa ia taimine
lea. Amen. Tau fi mai. Kele ka maua singa mea kala iloa. But no Holy Spirit. Lo ulo le malo si maso. Fa pe ai o poko la wa ai mo umang fa long le ves lea. Fa mai tus pa ia. Fa mai Yesu mta upes fum lo sum le valo al fai upes fum le viva, fum le valo sum le viva. Praise God. O e fai no uma maso. Baptizo el suafar tama e es el baptizo nga Ioane e los tamar se alo mas nga pa ia ina sala mo ia kama nga Ioane e ese mai baptizo nga le mana o Yesu baptizo el suafar tama le alo male nga pa ia baptized in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. God is good. Kile ka nga bawalo lo falongo oi anganga pa ia ele yo o maile anganga pa ia el taimi le longo wingo le alme fa ia fiu o le alme fa ia o le alme fa ia Peteru o le alme fa ia el tangata tala fa karikali so nga mawale anganga pa ia. You have to wait for the Holy Spirit to fill us. Amen. We ke mawalo e malolo alele yo a Peteru semea ele mange e a Peteru wa fio Yesu mai fatali le ai. Praise God. Faita mai tato tu si Luka luas fulfa awane ifa asese ina o tobe setas a ole upuale ale atuale fa me akako luas fulfa fa ipu fas fumule iva o ka ile fa ngasuka so Foute foi o te awina mai te o tole na fola ina lo utsama ai o tona no foi le ai o Jerusalema se ia maua e o tole mana mai lunga tau te no foi Jerusalema se ifa ofuina o tole mana dressed and clothed by the Holy Spirit, the power from heaven. Amen. Abel pat ile tu. Pat. Lenga oi la wa apostolo ele mingoi la ngole upula. O e fainu uma maso. Papa tisor suafar tama, la wa yel tama, alo le wa ya Yesu, but Holy Spirit is not on that time. Ele ia nganga pa ia. A o tangata le o le nganga pa ia. O ia le sawe fa ai loa ke riso I so se mea iai. E te malosi ai o te malosi ai. Ta tauana e mawurfa unga le nganga pa ia. Tauna e maua le ta inga le. Kele feia, pinta to faro se manga ia. Praise God. Kele. Ja to e mai o e setama. Hallelujah, moretkai. Ole mana onga moretkai. Hallelujah. Ole mana onga moretkai e seta awane e fapete. Te lilo ina. Ole mana onga ila wau tilo ta ilo ila tilo. Ale mai ele nganga pa ia. E mana o moretkai. Ole to luole ole tup. Mangala kwa han. Oh, kiss my cheek. Kiss my forehead. Hello? There's something I want to share you. I've let out mono to watch. Let out mono ole mana onga leo moret kai ta ofi mai wa umar tatu launga. Ole mana onga leo moret kai. Ui mai hallelujah ilana upule o aina manatu e fai oe mamasiofo I saso wa pene. Ole tau fa ala tua. Nei fa se ina oe se leo stangata. Ole leo le tama, e leo mala malama le tama. Hallelujah. O leo wa ui tama, ile vao e seta malon to lua o asueru, o le tupu. Masiofo I le tupu. Mea te iai. Whanau. Hello? Kuilunga ko uluma ke mai ko fela. Hello, God is good. Vi ele ali. O oe te fesosoani lo tina, o oe te fesosoani lo tama, awar ka fia lo muku. Awar tua tatu mai isi tama, wa o mala ko fangau, wa koe fia, ka pungi alo muku. Tautala, wa o
time tu so le si baenga le ola mana oi mo sky tau tala ai se seia e se tal mele se foi mentala e seta uma nga faila le keisa manu la la wai lu mo tupu kau le la au wa uma na fai pe pa manu already filed his case before the king. Hallelujah. Oh, ia ile manu malo la wa alu le tala fasioksi tangata yutaya muli anet la watatia mai le la au tau ia moretkai va ile me faila ile keisa e seta sa sala ngata to tama ale wo tu ia tu oe nei fase seina oe setasi e faila le keisa. Hallelujah, hamanu, hallelujah, iluma ole tupu. Ai lo umaya e seta falongo de tala. Oe anapongi mole tolu aso. Tele faila ile case there. Iluma ole atua. Before God, the dwelling place of our Father in heaven. Lele wo faila ile case. Ai ale case wa manu. Lale mau mafia pepa iluma ole tupu. Famaya seta ana popongi Susana ato ole le ka o Susana ole ele palace ole kupu Persia ana pongi tangata umalava na tangata yutaya le alu tala Moretkai alu ana pongi la fai tato sa ili malo faila tato case le lunga ole tu a fai o te oti ai oe ne ifase ina oe se tas se me fai melo to ba ke vai ele mfekau live se me fai melo to lua ke va ko fale con o ne ifase se ina oe se tas. We are to lead by the Holy Spirit in every single minute, every single time. Sai te ina ila usavalinga te ina ila usavalinga maratato usavalinga neiva yaso o nei fase ina oe setas avela upati. Hallelujah, ya malo si o to faiva ya ile anga le lei wa ile alwako akanga ya pe nga onko pe ko me ole a onga e man ia fa longo ile nga pa ai. Hallelujah, le faingol po kalame ma me uma ta to te to tuwa ne ya fa manuia le to ele isuea so o Yesu na fatalia ile nga pa ia ele ifase ina ni leon tangata popoto po le forsai o le autusi upu fai taulanga sili o toi ina ele ifase aya. Praise God langa uman fatali se ia fio I fo le nga. We need the Holy Spirit to abide with us in every direction we go. Wherever direction you face, we need to abide with Holy Spirit in our life. Abel pati vi ele tua. Wa manu ele tua ya te oe awane ifase ina oe setas. Ia fa manu ele tua atu abati mo tato faila unga. Hallelujah, bapta ya tu pesta tamalangi. Vi ia leli lo fiong fui mono bapta tele mo upo le tua bapta yanga pa ia. Hallelujah, sa dolanga ia vi ia leli. Praise God. Glory, hallelujah. Tato peselea ia tato tula ifatasi. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Hello, hallelujah. Fonga seyo ufa matala ole tala malama lona bala wina faile feeling awale ole tindo ole nganga. Hallelujah. Yo vai vai the loto tangata elia po apinata pa lona tolubaya yo sama natali lona fa ataimo sema Samuelu Besilia yese wa mamae o taile a tali yese toile wi o tabita Emano mia le tua on tole na wenga fama oni fama lo si Emano mia le tua on tole na wenga fa
ia le la o ai o saunia sau malona leilo o kilikilia o ye o vai a Samuelu ina tula ia o ia le na o filia sabi tau fa au uina iluma ona o soma o no sofia le o ia le nganga Family la ona na la mai ele fi au la utala le family la ainga hallelujah na mato fa lo mo mato tali le a reto ya la upo le bueno le nganga pa tala le fi au la utala le family ya sinsili na yo mato ainga o mato mafuta ile nei ya fi ia family ya ngala o fio lo mato tu tonu la tu mo tu malawa le ngata ile o fanua mo la tu fale ia ile manuia o la mato talo la mato sauni tu ua mato la au mo le savalinga le kalesia ile nei vai aso ia u fa manu yanga mato wal au fa manatu be yo la to loto le fi au le nei afi o le taulanga afi o ene I faseina o to we setas mi ia lele ye ngaluenga fa salame satani ele ai so wamano. We rebuke you in the name of Jesus. Out! Familia le ekalesia. Familia taulanga wala foina. Sfurua ima taulanga. Familia wa tina wa malima wa. Familia le aunanga le ya foile minga ya te oe. Familia na yo mato ainga mato mafuta le tu waso. Hallelujah le alu le upo ilunga upenga te failangi. Alu mayafu Manu alianga le ololeanga ai mato wafiane hallelujah familia mai olo mato tamama sau le ala beata le watu lo mai fa taita mai ke umala fomi le inga ya toi ona o Yesu amen le atu ai ia fa pena